n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu muri ko murabana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu ari nayo yanyu muhuza TV. Hino mwatugiye kubageza ko amakuru agezwe ko muri kano kanya n'amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bigiye bitandukanye n'amakuru muza kumvamwo amazina agiye atandukanye benshi bazi cane mu mabi yagiye araba mu gihugu c'u Burundi. Turaza kugaruka kuri Col.Desire Uwamahoro kuri ubu apfungiwe mw'ibohero rikuru rya Gitega. Turaza kubageza ko ivyo yatangaje, aho yatangaje ko aramutse atavanywe mw'ibohero vuba na bwangu araza kumena umuceri ku bihangange vyinshi bigiye bitandukanye ndetse n'ivyinyegeje mu butegetsi bwa Perezida Ndayishimiye, aho benshi banavuga ko bari ku ruhande rw'umukuru w'igihugu kandi ko bari ku ruhande rwa Bunyoni, bari no kubafasha mu mugambi wari uhari wo gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye. Muri aya makuru muraza kumvamwo ibihangange vyinshi bigiye bitandukanye harimo Bunyoni ndakugarika, umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Desire Uwamahoro, Joseph Mathias Niyonzima batazira Kazungu ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye, harimo Colonel Fred Innocent Museremo ndetse na Alexis Ndayikengurukiye batazira Nkoroka. Ibi vyose ukaza kuvyumviriza. Iyi raporo muri aya makuru muraza kumvamwo vyinshi cyane bivuga ku mabi yaranze General Bunyoni na Gervais Ndirakobuca aho bagiye baraca hose. Aha muraza kumvirizamwo buri wese abo yarafise bamwegukira. Bivuga ko ngo Bunyoni we yarafise Col.Desire Uwamahoro nka Somambike wiwe, mu gihe Gervais Ndirakobuca we yarafise Joseph Mathias batazira Kazungu. Imbere yuko tubageza ko ibi vyatangajwe na Col.Desire Uwamahoro, reka tubanze tubageze ko amwe mu majwi mu vyatangajwe n'abakozi mu banki nkuru y'igihugu birabana n'iyi ngingo yo gufata inote yo guhindura inote z'ibihumbi 10 ndetse n'iz'ibihumbi 5 vy'amafaranga y'amarundi. Mu nyuma tuze kugaruka tubandanya n'andi makuru. Mu ntumbero yo gushira mu ngiro ingingo y'Ibanki Nkuru ya Repubulika yasohoye itariki 7 yo guhindura inoti z'ibihumbi 5 n'ibihumbi 10 za kera, twashaka kumenyesha abenegihugu yuko Ibanki Nkuru ya Repubulika irungitse abakozi bayo mu turere dutandukanye tw'igihugu kugira ngo abenegihugu batari hafi y'amabanki canke y'amamikrofinance bashobore kuronka ingene bahinduza inoti zabo bafise z'ibihumbi 5 n'ibihumbi 10. Ivyo rero bikazokorerwa mu turere twose tw'u Burundi, mu province yose no makomine yose. Cyane tugasaba abajeje intaro kuva kuri province gushika ku mutumba, mbere n'abajeje umutekano kugira ngo badufashe igikorwa kugira abenegihugu bose bashobore kuronka izi noti nshasha. Tukabandanya dusaba amabanki canke amamikrofinance ari mu gihugu hagati kubandanya avunjira ayo manoti abenegihugu batarengeje ibihumbi 100. Ikindi nuko dusavye yuko cane abitwa ko bafise amakonte mu mabanki canke mu mamikrofinance, turavuga abarimu, turavuga abapolisi, abasoda, abari muri administration, eka bo bose bitwa ko abanyagihugu bafise amahera mu makonte ko boyatwara mu makonte. Cane abo twifuza guha ayo mahera niba abanyagihugu badafise amakonte, aba yifitiye udufaranga twiwe dukeyi muhira akeneye gukoresha. Tukaba rero tusubiye kubashimira ukungene iki gikorwa kizogenda, ukungene inzego zose zofatikanya kugira ngo igikorwa gende neza kuneza y'umwenegihugu. Twashaka kandi kumenyesha abenegihugu yuko inoti za kera za 5 na 10 zibandanya zikora, no kuvuga zibandanya zikora ku masoko zikora n'ibindi gushika itariki 17, itariki ya nyuma yo kuzitwara mu mabanki canke mu microfinance. Rero ntihagire umuntu n'umwe yanka kugurisha canke guhabwa izo noti
kuko ziguma zibandanya zikora gushika iyo tariki. Murakoze. Ngivyo rero mumaze kuvyiyumvira. Reka ano makuru yacu nk'uko nari natanguye mbibabwira, ano makuru tuyatangure ku vyo vyatangajwe na Col.Desire Uwamahoro aho apfungiwe mu ibohero rikuru rya Gitega, aho yavuga ko naramuka adafunguwe vuba na bwangu azomena umuceri ku bategetsi benshi bagiye batandukanye bari mu butegetsi bwa Perezida Varisito Ndayishimiye, ariko bivuga ko bari ku ruhande rwa Guillaume Bunyoni, gusa bo ngo bakaba bariko babikora mu rugero rwinshi cyane kugira ngo Varisito Ndayishimiye atamenya aho bahagaze. Hari raporo yigeze gushirwa ahabona yavuga cyane ku mabi yaranze General Guillaume Bunyoni ndetse na Gervais Ndirakobuca aho bagiye baraca hose. Ni raporo yerekana ko birgoye rwose ko hobaho impinduka aba bagabo babiri bagumye bashirwa imbere. Ngo naho Bunyoni na Ndakugarika bafatwa nk'aho bacuditse cyane kandi bahuriye ku mabi menshi no kudindiza ubutegetsi, iyi raporo iranashiraho ubudasa hagati y'abo bagabo babiri. Guillaume Bunyoni azwi nk'umuntu yikunda cyane kuva ngo akiri ku rugamba, akunda amahera ku rugero rutangaje, atagira impuhwe na zikeye, akengera bagenzi we kandi w'amayeri menshi cyane, nkarazi kwiyorobeka ku buryo amenya gukoresha abandi hageze ibyaha bikomeye, maze ukuboko kwiwe ntigushoke kuboneka. Bunyoni azwi ko hatigera yemera kuguma ku mbibe z'amabanga yiwe, ngo yama akeneye ibisumba ivyo agezemwo. Asanzwe kandi ngo yinubwa rwose n'abo bagendanye cyane, ariko nawe ngo yamana amayeri yo gucunga abansi biwe. Yamana amayeri yo gucunga abansi afise mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD. Ndakugarika we Gervais Ndirakobuca muri iyi raporo avugwa nk'umwicanyi karuhariwe atagira ikinya, ngo we nyene afata inkoho akica abantu atitwararitse abamubona. Azwi ko arinda cyane kandi ko ari muri bake ku rugamba yajana n'abasoda bato akarwanira hamwe nabo. Ndakugarika avugwa ko yamye yica abo yita abahemu naho baba basangiye urugamba, ariko yatari mu rugamba azwi nk'umuntu aganira n'abandi, atera inkuru kandi ashobora gufasha bagenzi biwe mu gihe ku rugamba. Bunyoni azwi nk'ushobora kugurisha imfungurwa kandi abasirikare biwe bariko baricwa n'inzara. Ndakugarika we ngo azwi nk'utashobora kwihanganira abonona amatungo y'umuhari bakayagira ayabo, ngo ari navyo vyo babisigura ingingo yigeze gutangaza ari umushikiranganji w'iterambere rusange umutekano mu gihugu ubwiwe yo kurwanya ibiturire. Iyo raporo kandi yerekana abagabo babiri bameze nk'ibikoresho vya Bunyoni Ndakugarika mu mabi menshi, harimo Col.Desire Uwamahoro yafatwa nk'ikiganza cy'iburyo ca Guillaume Bunyoni ndetse na Joseph Mathias Niyonzima batazera Kazungu we afatwa nk'ikiganza ca Ndakugarika. Ngo Joseph Mathias Niyonzima batazera Kazungu bafatwa nk'ikiganza ca Ndakugarika. Iyi raporo kandi yaragarutse ku ruhara rw'abandi bagabo babiri bakomeye mu iperereza mu gihe bo bazwi mu mabi menshi harimo nka Colonel Alfred Innocent Museremu ndetse na Alexis Ndayikengurike batazira Nkoroka yarajejwe umutekano mu iperereza. Ngibi rero ibivugwa kuri abo bagabo babiri, Guillaume Bunyoni Ndakugarika, Col.Desire Uwamahoro, Joseph Mathias Niyonzima, Alexis Ndayikengurike ndetse na Colonel Alfred Innocent Museremu. Ni byinshi bavuzwe, ariko kuri ubu ngo aho apfungiye mu ibohero rya Gitega nta mahoro afise, ngo ataramena umuceri ku bari mu butegetsi begereye cyane Perezida Varisito Ndayishimiye, banse ko afungurwa vuba na bwangu ngo nawe agire ico avuga. Rero ngo umwanya n'umwanya agiye kubazwa n'abakozi b'iperereza ryoherejwe n'ibiro by'umukuru w'igihugu, ngo arashobora kumena umuceri, mukaza gusanga benshi nabo bashobora kubigenderamwo, cyane cyane abiyita ibihangange bari mu mugambi uri ku butegetsi CNDD FDD ndetse n'abari mu butegetsi bwa Perezida Varisito Ndayishimiye aho bari hose. Mu yandi makuru kandi igiciro cy'isukari ngo gishobora kuduzwa umwanya uwo ari wo wose.
nk'uko biboneka mu cegeranyo c'inama shikiranganji yakoranye ku igenekerezo y'indwi ruheshi umwaka w'ibihumbi 2023 irongowe n'umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Igiciro c'isukari gishobora kuduzwa mu misi iri imbere kubera ko ibisabwa kugira ngo ishobore guhingurwa vyadugijwe ibiciro nka vyose. Nk'uko biboneka muri ico cegeranyo, abashikiranganji basanze ibikenewe byose mu guhingura isukari uhereye mu irima ry'ibikaju gushika ku idandazwa ryayo vyose ngo vyaraduze. Aho twavuga nk'imyavu y'ikizungu, ibikoresho bikoreshwa mu guhingura ibivangwa n'ibikaju kugira ngo isukari iboneke n'ibindi. Ikindi ngo nuko n'amatagisi atozwa isukari ishowe ngo navyo nyene biri mu bituma ihinguriro Sosumo rikora rihomba. Mu gihe kandi ishirahamwe Sosumo ridashobora guhingura isukari kwira abanyagihugu bose amatoni ibihumbi 20 mu gihe hakenerwa amatoni ibihumbi 36 ku mwaka, iryo shirahamwe rica rihitamwo kurangura isukari hanze y'igihugu kugira ngo rikwize iyisabwa n'abanyagihugu. Umushikiranganji mu vyajejwe harimwo uburimyi Dr Sanctus Niragira yamenyesheje ko muri ico gihe usanga Sosumo ibihomberamwo kuko ukuntu ibiciro vy'amafaranga mvamakungu biguma bihindagurika ari kimwe mu bituma bahomba. Aba bashikiranganji rero bakabona ko mu minsi iri imbere hashobora kuzofatwa ingingo yo kuduza igiciro c'isukari kandi n'amatagisi yahora atozwa ku isukari agahagarikwa vy'imfata kibanza. Mwamenya ko kandi gushika igiciro c'isukari kiri ku 2500 ku kiro kandi igiciro kikaba cari cashinzwe mu mwaka w'ibihumbi 2017. Ndagukengurukiye rero we tubanye muri ano makuru aragizwe ko muri kano kanya fyonda subscribe canke sabone kuri hotel wa fyonda ko kugira ngo utoja ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure uri mu bambere. Sangiza n'amakuru kandi bagenzawe aho baba ari hose kugira ngo nabo batoja bacikanwa n'abiriko biravugwa bigezwe ku ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbezi y'igihugu c'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. No Mpuza TV muhezagirwe.